Berembe mangkin, berembe cara te genti imam lamun batal wudu atau uzur imam niki. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid daraini amin. Mas'alatu lil istikhlaf. Masalah mengganti, mengganti imam kan. Wa hiya idza kharajal imamu minas shalah, fa yajuzu an yastakhlifa rajulan yutimmu shalah. Wa yusamma khalifatan, wa lahu halatani, taratan yakunu fil jumu'ati wa taratan yakunu fi ghairiha. Jari dengan saq yaq genti imam atau imam nu mele tegenti apabila keluar dari sholat, kanggo menunjuk atau mengangkat pengganti. Sopoq dengan meme, saq gancen berjamaah kenika sholat. Pengganti niki jamaah nilai dalam kitab niki teparan aran khalifah. Khalifah itu pengganti. Laguq leq due masalah taoq. Pertama, kanggo begenti kenikan saq bejumat. Kedua, kanggo tegenti imam senu leq kenikan saq jari imam-imam selain imam sholat Jumat. Saq pertama, al-istikhlafu fi jum'ati ala thalathati anwa. Pertama, tegenti imam kenikan saq bejumat. Araq telu macem. Araq telu macem model pengganti niki waktu saq nike bejumat. Pertama, nah, al-istikhlafu fil khutbah. Yaq tegenti khatib saq nike bekhutbah niki. Yasihu wa yushtaratu fi khalifati ayyakuna qad sami'a ma madha minal arkan. Syarat saq jari begenti misal dengan kenika lalo baca khutbah, tiba-tiba batal wudu, syarat saq jari pengganti no hendaknya dengan saq wah dengah khutbah oleh pertama. Baru kita bisa, kita jadi khatib. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda. Tet, ngentu. Entun khatib. Nyerang kodiang itu saq paling julu, wah tak yakini nia oleh awal tengah kebaca khutbah baru. Ia side suruh. Dia suruh dengan sama sini kena keteng-keteng nutul. Dia meletek masjid itu ya. Dia nesah. Harus dia julu. Oh. Nyerang kode. Uzur berarti kena tai. Khatib pengganti niki aran khalifah. Demak tunjang, lanjut nah. And then baru engkah alhamdulillah, lanjut nah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai tutup. Nah, niki. Terus yang kedua, al istikhlafu bainal khutbatai, bainal khutbati was shalah. Araq endah dengan saq tegenti antara khutbah kanca sholat. Mbe ye khatib. Lamun menurut mazhab Maliki, mazhab Hanafi, mazhab Hambali jamaah, sai saq jari baca khutbah nu harus nia jari imam. Nah niki. Laguq lamun menurut mazhab Syafi'i paling afdol, ndeq wajib. Lamun menurut mazhab Syafi'i paling afdol, sai saq jari baca khutbah, ia jari imam. Laguq ketika tao tendeq uzur misal. Dia masalah saya khutbah pertama sakit. Sakit si khatib saq jari imam ni. Ya kena ni. Yasihu bisyarti sama'il khalifati jami'al arkan. Sah laguq saq yaq genti jari imam, misal dia merasa selesai, ndeq jaq batal wudu. Laguq ndeq ketaoq suara kuah anak ni. Ah, side jari imam. Pengganti niki leq muri. Ya ampun dengan saq tukun leq muri imam niki harus siap dengan saq wah betul-betul matang. Ya jari pengganti. Kan dia mungkin dia suruh dengan saq nutun. Ayo main. Mesti leq sap-sap pertama. Ya ampun, ya aran lamun bahasa supir, ya aran supir serep saq leq muri. Buat berembe juaq imam bareng dia bertanggung jawab. Nah, inilah ganti kanggo niki. Laguq paling afdol, sai jari khatib, ia jari imam. Laguq ande temene tegenti karena uzur, boleh dengan satu syarat, pengganti niki wah dengah tebaca khutbah oleh khutbah pertama sampai terakhir. Nah, niki. Terus saq ketelu, al istikhlafu fi sholati, mengganti kenikan saq sholat Jumat ni. Sembahyang Jumat ni. Wah saq takbir sih. Walil khalifati arba'u halatin, pengganti niki araq empat macam keadaan. Pertama, ayyakuna qablal ibtida'i khalifati bil imami, fayamtani'ul istikhlafu mutlaqan. Saq pertama, apabila araq jari pengganti imam, laguq ndeqman takbir nia ngikuti imam. Contoh menijak. Demen wah takbir, takbir imam saq iraq bejumat. Allahu Akbar. Ya ampun, saq leq murin imam menu harus nurut kena Allahu Akbar. Kembe, karena bareng ande nia jari pengganti, ndeq turut imam kena Allahu Akbar, mutet imam nia ndeqman takbir, mun nia tetunjuk jari pengganti, haram hukum, ndeq kanggo. No. Ya ampun, Allahu Akbar. Saq uleq murin no langsung Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. But, butit entut imam. Bebalik imam. Nyerang sama kete. Nah, lamun wah takbir milu iringi imam saq uleq murin no, sah menjadi pengganti. Laguq lamun imam takbir, dia masih mendel-delan. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Saq uleq murin no ndeqman takbir. Mu ngentut imam, ngentut imam. Saq uleq murin no ndeqman takbir. Ndeq kanggo niat tesuruq. Ndeq yang nyergeng-rengeng takbir menu. Ndeq sah, ndeq nurun keberat. Dengan saq uleq murin imam menu harus ngikuti iringi takbir imam. Karena kembe bareh buat imam uzur, sah nia jadi pengganti. Ketika nia ndeq takbir ngikuti imam, ngiringi takbirnya imam, imam batal wudu misal, mun nia ndeqman takbir, ndeq sah jadi pengganti. Saq uleq murin. Nah, niki. Terus yang kedua, ayyakuna ba'da iqtidaihi fi qiyami rak'atin ula aw fi ruku'iha, fa yasihhu istikhlafu wa tahsulu lahul jumu'atu wa liqaumil musallin. Nah, lamun saq kedua niki jaq, wah ndaq takbir. Allahu Akbar. Ni uleq murin. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Tutuq petihan imam, sekedar tutuq. Waladdallin. Subuh nentu. Bebalik. Ya langsung. Nah, nane mu berembe saq jari pengganti niki? Maju. Maju saq jari pengganti niki mbe oleh mulai. Lanjutan ayat atau baca Fatihah? Baca Fatihah. Ulang baca Fatihah. Kembe, karena nia kenikan saq jari makmum masih nindeng imam baca Fatihah. Masih nindeng imam baca Fatihah. Walaupun saq kena waladdallin. Entun. Maju. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulai oleh awal. Nah. Nah, niki. Terus berembe lamun ngentut kenikan saq niki lalu ruku. Ruku imam sida maraq niki. Berembe nentes. Nah, niki perlu. Saya 5 tahun mau. Allahu Akbar. Entut kan? Ane berembe nentes. Ni saq sida nganjeng. Nyerangan tepek ini saq uleq murin kan. Barang dan batal wudu. Dendeq nia saq jari pengganti no mo. Ndeq kanggo. Lamun nike meni model, anu dulu, iktidal julu. Mudah tekodang meni. Ane getik, sida wudu keni. Ade menoh niat tetep baik saq uleq murin niki. Sami Allahu liman hamidah, tetep di taun senu. Dendeq mungkin sok menu, menu jaq. Berbeda dah. Sami Allahu liman hamidah. Rabbana lakal hamd. Allah, baru niki ya cara. Berembe ande niki tokon tahiyat. Lah, waktu aja salam. Asyhadu an la ilaha illallah. Bisa. Tokon tahiyat akhir. Mau berembe kita dah kuat lalu kelor kelang baju bisa. Ada tiga tokon semuanya mau uus. Berbalik. Berbalik imam. Nyerang goret dan batal wudu. Anu, mulai segi pengganti berembe ente gerah nih. Tetap posisi niki, tetap lamun atau ayat. Alur posisi. Tetap. Laguq karena nia waktu jadi pengganti. Assalamualaikum warahmatullah. Dia perlu malik maju. Nah, niki. Laguq ya lebih afdol maju sekecil. Mana-mana laguq lamun memungkinkan, mun memungkinkan kan. Lamun batal wudu wah rakaat terakhir. Ya cara. Terus saq ketelu, ayyakuna ba'dal iqtida'i wa ba'da ruku'i rak'atil ula walau fil i'tidaliha fayahrumu alaihi. Apabila dia mengikuti imam, laguq ton ngikuti imam, rukuk pertama atau waktu iktidal haram menggantikan. Mbe ye kena niki jamaah. Ketika setelah ruku, baik ruku pertama atau ketika iktidal. Artin kan deq nuah oleh awal baru. Deq nuah dengah dengan, napi aran? Deq nuah dengah dengan baca khutbah, terus dateng wah entan rakaat kedua, atau wah entan iktidal. Nian ndeqman anu, sekedar Allahu Akbar. Atau tiba-tiba mau paling muri, no, misalnya muri ini imam boleh. Padahal ketika imam salah, yang pengganti niki jaq haram, gantikan tidak boleh. Karena dia tidak mengikuti dari awal. Saq keempat, ayyaqa'a ba'da an adraka ruku'a rak'ati tsaniyati wa sajadatiha fastakhlafahu fi tasyahhudi. Fa inda Ibnu Hajar la yudrikul jum'ata bal yutimmuha zuhran. Apabila dengan Jari pengganti niki wah tukun, wah ruku rakaat kedua atau tukun tahiyat akhir, ada ikhtilaf ya ulama. Lamun menurut Imam Ibnu Hajar, dia mau Jumat, wajib dia sholat zuhur. Nah, karena dia sudah di rakaat terakhir. Niki lamun masalah sholat Jumat. Terus al-istikhlafu fi ghairil Jum'ati, mengganti imam selain leq waktu sembahyang Jumat. Lahu halatani, yakni leq dua taoq, dua keadaan. Ayastakhlifa ba'da hadatsil imam. Pertama, apabila tegenti imam niki karena hadas. Bagaimana gambaran? Fi tafsil, illam yukhalifil khalifatul imama fi tartibin salati karrak'atil ula aw tsalitsati fir rubaiyati fayajuzu sawaun ajaddadal ma'mumun niyatul khutwatil amla. Berembe misal, imam sembahyang yang berbeda dengan sembahyang makmum. Araq dengan sembahyang maghrib, atau dia sebenar dia sembahyang adat, atau araq dengan sembahyang isya sementara dia kada maghrib, kan? Bagaimana kalau itu? Niki ada penjelasan. Yang boleh menggantikan itu ketika susunan rakaatnya sama atau sembahyang tepat pada. Ite sembahyang maghrib, tentu maghrib. Ite sembahyang isya, tentu isya. Isya. Nah, hendaknya yang menggantikan itu yang susunan rakaatnya atau susunan sholatnya sama. Bapak Ibu jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saq kedua penjelasan niki kaitan tentang menggantikan imam, ayyaqtadiyal khalifatu bil imami qablal hadas. Fayajuzu mutlaqan. Oh, nggih. Orang yang mengikuti menjadi pengganti imam itu sebelum dia berhadas. Maraq baruq niki, niki kena. Kan sembahyang te maghrib, misal Allahu Akbar. Ngikuti imam saq leq muri, ndeqman berhadas imam. Ia syarat jari pengganti. Laguq lamun wah Allahu Akbar, tiba-tiba imam berhadas, ite leq muri ndeq wah ngikuti takbir saq oleq no, kenggalan saq batal imam, ia sah, ndeq kanggo ia jari pengganti. Syaratnya menggantikan itu waktu saq ia jari pengganti, milun sembahyang kance imam, eleq takbir pertama, ndeqman berhadas imam. Nggih. Allah Subhanahu wa taala alam, niki kaitan tentang cara te ganti imam. Babu sholatil idaini. Bab menerangkan sholat sunat hari raya. Sholat sunat hari raya Idul Fitri ataupun Idul Adha. Insyaallah, lemaq lanjut nggih. Mudah-mudahan untuk Ahad yang akan datang dan berbicara tentang kelebihan dengan sembahyang hari raya, baik hari raya kurban maupun hari raya Idul Adha. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Rasa mungkin araq teketuan, ya. Ya. Nah, alhamdulillah. Jadi berembe, apakah araq sembahyang khusus nisfu Sya'ban? Nah, apakah araq sembahyang leq dalam nisfu Sya'ban? Araq. Apakah araq sembahyang nisfu Sya'ban? Ndeq naraq. Lamun laeq, masih tekode-kode mun tajah kena usalli sunatan nisfi min Sya'ban. Sembahyang sunat nisfu Sya'ban. Riwayat niki lemah. Ternyata wan saq tegaji siq para ulama, araq sopoq kitab taoq naraq leq kitab Masaila. Laguq setelah ulama-ulama besar yang lain, ternyata ndeq naraq khusus tekena sembahyang sunat nisfu Sya'ban. Nyampuk mangkin dengan berbagai kajian para ulama, sembahyang saq tegawe leq malam nisfu Sya'ban niki sembahyang apa-apa. Ndeq tekhususan kena sembahyang nisfu Sya'ban. Laguq tesurut sembahyang sunat leq malam nisfu Sya'ban. Sembahyang tobat, sembahyang hajat, sembahyang tasbih. Apapun betosok sembahyang mutlak. Nah, ya siq para ulama, para imam-imam yang lain. Hingga beliau bahkan beliau berfatwa bahwa di samping syarat sholat-sholat sunnah sesuai dengan hadis riwayat yang pada hadis-hadis yang di kitab-kitab yang besar bahwa sunnah di malam nisfu Sya'ban niki terbaca surat Yasin telu kali. Dengan niat saq maraq piran niki, niat umur belo, niat murah rezeki, niat adeq tetap dalam iman Islam tauhid makrifat niki. Nah, jadi kembe napungkah tegedunan? Karena ternyata itu adalah pendapat yang lemah. Pendapat para ulama yang lemah hanya satu ulama. Nah, jadi kitab Masailah niki sejarah, nggih. Saq karang kitab Masailah niki bahasa Almarhum Maulana Syekh Laeq dengan nine. Nu nine pengarang niki. Laguq namen semeton mun baik. Nah, hanya soal bagus kitab Masailah laguq Arab. Ya, maklum, walaupun saq ada misal kekeliruan, bukan berarti orang yang pernah berfatwa itu dia berdosa, tidak. Inilah dikatakan orang yang sebagai mujtahid. Dia bersungguh-sungguh mencari. Ketika orang mujtahid dengan alim salah, ya, misal dia menemukan ijtihadnya salah, ya hanya salah satu, dan dia tetap dapat pahala satu. Nah, ini. Nah, kita berpegang makin sesuai dengan fatwa-fatwa para ulama. Nggih. Jadi ini araq khusus kena usolli sunnatan min nisfi Sya'ban, aku sembahyang sunat nisfu Sya'ban. Jadi kena surut sembahyang sunat napi, sembahyang hajat, sembahyang tasbih, sembahyang tobat. Oh ya, perlu sesurut perlu itu doa istighfar perlu itu. Nah, nggih. Ya niki penjelasan kembe napun. Laeq jaya. Maklum laeq deh, eren teja kurang pengetahuan tu laeq. Mungkin ya seperti inilah cara ente kira. Laguq bukan berarti yang dulu-dulu itu salah, tidak. Kita tidak dikatakan berdosa karena dia ketawa, karena minim pengetahuan. Makin karena banyak ulama-ulama yang telah menggali-gali, ya, ternyata riwayat hadis yang mengatakan bahwa ada sholat nisfu Sya'ban itu lemah, lemah riwayat. Oke, terus lanjut, rasa, rasa lanjut. Oh, nggih. Mun sholat hajat niki sebenar tong paling afdol sholat hajat niki selesai sholat isya sampai menjelang subuh baru niki. Nah, terus mbe tong paling afdol dengan sembahyang awabin atau sembahyang tobat setelah isya maghrib atau boleh waktu duha kanggo. Termasuk riwayat para ulama yang lain mengatakan sholat duha niki termasuk bagian daripada sholat tobat sebenarnya. Sholat tobat. Andit milih khusus sholat duha, kanggo. Sholat taubat kanggo di waktu duha. Kanggo, Mas. Terus mbe taoq saq paran aran sholat tahajud. Mun sholat tahajud niki syarat ampun aran sholat tahajud, wah tetindoq juluq mene-mene araq 10 menit. Wah tetelang penengah ke juluq. Dia sekadar tindoq begelaq doang. Nah, dia main baru langsung telang penengah kan. Semua kayu wudu. Iya, ton. Mulai sembahyang, baru sembahyang tahajud sampai menjelang subuh. Laguq lamun dewa tindoq semalam suntuk, ya dihukumkan sholat malam sudah sholat hajat. Nanti jadi hajat atau sholat sunat mutlak. Namun sholat sunat mutlak niki tidak terikat dengan waktu. Pira-pira niki mutlak. Dia minta wudu, selesai sholat wudu, sholat pokok pira-pira niki. Namun sholat sunat mutlak. Nah niki kaitan tentang sholat hajat paling bagus kita kerjakan pada selesai sholat isya. Kanggo masih akan sholat selesai sholat maghrib kanggo. Aku paling afdol. Lamun sembahyang tobat, ya paling afdol sholat isya maghrib. Ya paran aran sholat awabin. Atau biasanya kan jamaah selesai sholat maghrib niki ya sambung ya kan. Selesai sholat rawatib terus mulai sholat taubat terus menjelang sampai waktu isya. Ah, luar biasa. Apalagi mentang kita jamaah sangat ini pasti luar biasa. Nanti ya acara sembahyang isya, sembahyang. Terus ya kesempatan sembahyang tobat. Acara sembahyang isya masih jual dinara ya kan. Nah, ini yang termasuk pahala yang luar biasa ketika dengan saat waktu bedait kerja waktu malik. Ya. Aneh. Lamun dengan ti ngeraos ja kanggo laguq ndeq mauq pahala jari. Lamun de saq raos, raos masalah agama, ja masalah ndeq de yur petaq dengan ja, ndeq de berdosa. Laguq nilai lain misal raos di masjid ja, ndeq. Adikan de baca Quran, dengan jende ngeraos. Adik sandi rukilan. Oh, nggih. Lamun niki ja tergantung hajat. Lamun misal araq masih mampu ndeq sujud ruku, sujud ruku, sila mele ndeq jari sembahyang tobat. Nah, laguq alangkah bagus ada yang sempurna selesai badiah maghrib, sembahyang tobat juluq dua rakaat. Mun iya tetep demak Quran, bagus. Paling bagus nih. Ane misal, sembahyang anu kanggo Mas, nggih. Ndeq misal tao baca Quran, apa cepet ayat tu? Ane kulhu, mun dait kulhu, atau sembahyang. Lebih-lebih sida sholat sunat tasbih luar biasa. Dia mau kawin sholat sunat tasbih kan tesuruh. Tesuruh anjuran sembahyang sunat tasbih. Mana-mana sekali sejelo. Lamun ndeq tao sekali sejelo, sekali seminggu. Lamun ndeq mampu gawe sekali seminggu, sekali sebulan. Lamun ndeq mampu sembahyang tasbih sekali sebulan, sekali setahun. Lamun ndeq mampu, mas segera. Lamun ndeq mampu gawe sekali setahun, ya sekali seumur hidup. Laguq wah, gawe sembahyang sunat tasbih laguq yakin ke. Pelungguh sami niki, aran ndeq sampai segera sekali seumur hidup. Oke. Ya, insyaallah. Lemaq. Laeq, leq tahun pire niki kan niki to, sembahyang sunat tasbih. Waktu saq gempa gitu. Niki nggih. Nggih. Kaitan tentang niki nggih. Ya, Quran masih, alhamdulillah, bagus. Baca Quran sendeqman araq Isya, ya. Wah, baru sembahyang sunat, misal. Nah, niki. Nggih. Mungkin araq saq lain. Mun ndeq araq, لكم بشرى الإجابة والقبول من المولى بواسطة الرسول.